Hello everyone, welcome to Wizard Educational Institute. As always, we are going to discuss some important current affairs topics. আজিৰ প্ৰথম টপিকটো এনভাইৰনমেণ্টৰ পৰা আছে। ৰিচেণ্টলি উত্তৰাখণ্ডত ক্লাউড বাৰ্ষ্ট হোৱাৰ ফলত ফ্লেছ ফ্লাডৰ সৃষ্টি হৈছিলে, যাৰ ফলত বহুকেইজন মানুহৰ মৃত্যু হৈছে আৰু বহুকেইজন এতিয়াও নিৰুদ্দেশ হৈ আছে। তো তাৰ ওপৰতে আজিৰ এই আৰ্টিকেলটো। Cloud burst কি হয়? A cloud burst is an extreme rainfall event. More than 100 millimeter of rain in under an hour over a small area, usually 10 to 25 square kilometer. অতি সৰু এৰিয়াটাত একেৰাহে 100 মিলিমিটাৰতকৈ অধিক ৰেইন 1 ঘণ্টা সময়ৰ ভিতৰত হ'লে তাক ক্লাউড বাৰ্ষ্ট নাম দিয়া হয়। It often leads to flash floods, landslides and debris flow in hilly terrain আৰু সেইটোৱে উত্তৰাখণ্ডত দেখা পোৱা গৈছে। How is a cloud burst different from normal rainfall? Normal rainfall is widespread and gradual. Normal rainটো কি হয় লাহে লাহে হৈ থাকে আৰু এনেকুৱা নহয় যে এইটো 1 ঘণ্টাতে শেষ হৈ যাব। কিন্তু আমি যদি কম্পেয়াৰ ক্লাউড বাৰ্ষ্টটো একেবাৰে 1 ঘণ্টা সময় একদম ধাৰাহাৰে পৰিলে আৰু এটা নিৰ্দিষ্ট সৰু এৰিয়াৰ মাজত 10 to 25 স্কয়াৰ কিলোমিটাৰ মাজত আৰু 100 মিলিমিটাৰতকৈ বেছি ৰেইনফল হ'লে অবভিয়াছলি পানী জমা হৈ যাব আৰু যাৰ ফলত এই ফ্লেছ ফ্লাডৰ সৃষ্টি হয়। A cloud burst, however, is like the sky opening up all at once. হঠাতে বৰষুণটো ঢালি দিলে। The rain pours down so that the land can't absorb it. Landৰ যিটো capacity আছে সেইটো exceed কৰি পেলাই। It leads to immediate runoff, often causing dangerous flash floods, especially in narrow mountain valleys. Characteristics of cloud burst. Cloud burstৰ কিছুমান characteristic আছে যেনেকৈ very localized. নিৰ্দিষ্ট জায়গা এটাতে দেখা পোৱা যায়। Small area affect হয় তাৰ দ্বাৰা। Extremely high rainfall intensity. Rainfall intensity to both বেছি হয় obviously. Usually occurs during monsoon in hilly or mountainous regions. আমি বিশেষকৈ হিমাচল প্ৰদেশ, উত্তৰাখণ্ড এই জায়গাবোৰতহে দেখা পাওঁ। Leads to sudden disasters like floods, landslides, house collapses and blocked roads. And it's very difficult to predict in real time. আৰু এইটো predict কৰাটো ইমান সহজ নহয়। How is a cloud burst different from normal rainfall? It is very important. আমি আলোচনা কৰিছো। Then cloud burst কেনেকৈ হয়? Geographic terms পৰা আমি চাম। Orographic lifting in hilly regions. The moist air masses from monsoon winds are forced upwards by mountain slopes like the Himalayas, leading to rapid condensation and intense rainfall. So এনেকৈ moist rising airবোৰ এনেকৈ যায় তাত কনডেন্স হয় গৈ পেলাই ওপৰত। তাৰপিছত ড্ৰাই ডিসেন্ডিং এয়াৰটো এপিনে আমাৰ গুচি আহে। কমন ইন উত্তৰাখণ্ড, হিমাচল প্ৰদেশ, জম্মু কাশ্মীৰ এণ্ড পাৰ্টছ অফ নৰ্থ ইষ্ট ইণ্ডিয়া। হাই মইশ্চাৰ কণ্টেণ্ট প্লাছ লোকেল কনভেকশ্যন। Sudden upward movement of warm moist air from valleys meets cold upper air resulting in high vertical cloud buildup and explosive rainfall. যিটো তলৰ পৰা moist air গৈ পেলাই ওপৰৰ cold airৰ সৈতে মিলিত হয় তাৰ পিছতে কি হৈ যায় এটা এক্সপ্লোসিভ ৰেইনফলৰ সৃষ্টি হয়। ইয়াত গৈ পেলাই একেবাৰে কনডেন্স হৈ যায়। ইয়াৰ পৰা moist air গ'লে আৰু ইয়াত cold air আছে। সো এই দুটা মিক্স আপ হৈ পেলাই ইয়াত ক্লাউড সৃষ্টি হয় আৰু ক্লাউডটো যেহেতু প্ৰেছাৰ বেছি থাকে তাৰ কাৰণে এইটো ৰেইনফললৈ পৰিৱৰ্তিত হয়। Topographical confinement. Narrow valleys restrict horizontal spread of rain-bearing clouds, causing intense precipitation at one place. Water runoff is also concentrated, worsening flash floods. আৰু ইণ্টেন্সিটিটো বহুত বেছি হয় যেতিয়া ৰেইনফলটো ভূপৃষ্ঠত পৰে আৰু এইটো কি হয় এটা জাগাতে সীমিত হৈ থকাৰ কাৰণে ৱেল ৰান অফ হ'ব নোৱাৰে। সাৰফেস ৰান অফ যেটো হয় একেবাৰে মাটিৰ তলেৰে গৈ পেলাই আমি জানো যে এইটো নদ নদী গৈ যোগ হয় কিন্তু বহুতখিনি একেলগে পৰাৰ কাৰণে সেইটো আমাৰ সয়েলৰ কেপাচিটিটো নাথাকে ৱেল ৰান অফ কৰাৰ ক্ষেত্ৰত। Temperature inversion and humid conditions. When lower temperature is hot and humid and upper layers are cooler, convective instability increases the chance of cloud burst. আৰু যেতিয়া একেবাৰে তলত এইখিনি জায়গাত হট আৰু হিউমিড কন্ডিশনস থাকে আৰু আপোনাৰ এই টপ অফ দ্য মাউন্টেইনস মানে আমি এটমস্ফিয়াৰৰ পিনে গ'লে তাত কুলাৰ এটমস্ফিয়াৰ থাকে তেতিয়াহ'লে কি হ'ব এই ইনভেক্টিভ যেটো আমি কনভেক্টিভ ইনষ্টেবিলিটি হেতু বাঢ়ি যায় আৰু হেতুৱে ক্লাউড বাৰ্ষ্টৰ সম্ভাৱনাটো বঢ়াই দিয়ে। মনসুন ডাইনামিক্স plus western disturbances. Convergence of monsoon currents plus westerly winds in the Himalayan increase this instability and sudden rainfall events. আৰু এই দুটা ইভেন্টে ক্যাটালিস্ট ৰূপে কাম কৰে।
অৰ্থাৎ এই যিটো ইভেণ্ট আমি অলপ আগতে চালোঁ যে কনভেক্টিভ ইনষ্টেবিলিটিৰ সৃষ্টি হয়, ইয়াত এই মনচুন কাৰেণ্ট আৰু ৱেষ্টাৰ্লি উইণ্ডে আৰু দ্ৰুতগতিত আগবঢ়াই দিয়ে এই পৰিঘটনাটো। Climate change and warming trends, rising temperature increase moisture holding capacity of air, যিটোক আমি ক্লজিয়াছ ক্লেপেৰিয়ন ৰিলেশ্যন বুলি কওঁ, leading to more intense cloud formation. Increased frequency of extreme weather events linked with warming trends. IMD and IPCC ৰিপৰ্টৰ মতে আমি এইটো গম পাওঁ। তো আমি ক'ব পাৰোঁ এক্সট্ৰিম ৱেডাৰ ইভেণ্ট লাইক লেণ্ডশ্লাইড এণ্ড দিছ ক্লাউড বাৰ্ষ্ট, ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট। চ' এই টপিকটোৰ পৰা প্ৰিলিমছৰ কাৰণে MCQ এটা দিয়া হৈছে, শুদ্ধ উত্তৰটো আপোনালোকে কমেণ্ট ছেকশ্যনত জনাব। নেক্সট টপিকটো ইণ্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশ্যনছৰ পৰা আছে। নিউজত আছে ইণ্ডিয়া এণ্ড দ্য ফিলিপাইন্স অফিচিয়েলি এলিভেটেড দেয়াৰ বাইলেটাৰেল টাইজ টু এ ষ্ট্ৰেটেজিক পাৰ্টনাৰশ্বিপ ডিউৰিং দ্য ভিজিট অফ প্ৰেচিডেণ্ট ফাৰ্ডিনেজ মাৰ্কোছ জুনিয়ৰ টু ইণ্ডিয়া। Defense and maritime cooperation stood at the core of this engagement against the backdrop of rising tensions in South China Sea. So recently, Philippines' President Ferdinand Marcos Jr. আমাৰ ভাৰতত আহিছে। So তেখেত আৰু আমাৰ মোদীজীৰ লগত বহুতখিনি আলাপ আলোচনা হৈছে আৰু আলাপ আলোচনাৰ অন্তত আমাৰ এই দুই দেশৰ মাজত যি সম্পৰ্ক আছে সেইটোক এলিভেট কৰা হৈছে টু ষ্ট্ৰেটেজিক পাৰ্টনাৰশ্বিপ। আৰু এই যিটো এগ্ৰিমেণ্ট আমাৰ বাইলেটাৰেল এগ্ৰিমেণ্ট হৈছে বিশেষকৈ ডিফেন্স মেৰিটাইম কোঅপাৰেশ্যনত বহুত জোৰ দিয়া হৈছে, কাৰণ ফিলিপাইন্সৰ লগত চাইনাৰ এটা কনফ্লিক্ট চলি থাকে চাউথ চাইনা চিত, ৰাইট। চ' সেই ক্ষেত্ৰত আমি দুয়োটা দেশে কেনেকৈ তেনেকুৱা চাইনিজ এগ্ৰেশ্যন বন্ধ কৰিব পাৰোঁ সেইবিলাকৰ ওপৰত আলাপ আলোচনা হৈছে। হোৱাট ইজ চ' স্পেচিয়েল এবাউট ইণ্ডিয়া ফিলিপাইন্স ৰিলেশ্যনছ যে দিছ ইজ only the fifth strategic partnership for the Philippines, making a major diplomatic upgrade. So Philippines or strategic diplomatic partnership or কথা যদি আলোচনা কৰিব বিচাৰে এইখন 5 নম্বৰহে হয়। তো আমি ক'ব পাৰোঁ যে তেখেতে কিমান প্ৰায়ৰিটি দিছে আমাৰ ভাৰতক। The partnership is seen as a strategic counterweight to China's assertiveness in Indo-Pacific. চাইনাৰ যিটো assertiveness আছে তাক দমন কৰাৰ ক্ষেত্ৰত এই পাৰ্টনাৰশ্বিপে সহায় কৰিব বুলি আমি ক'ব পাৰোঁ। The two nations are aligned in values such as freedom of navigation through Indo-Pacific region, rules-based international order, and regional stability. যিটো চাইনাই নিবিচাৰে, এই গোটেইকেইটা পলিচিৰ এগেইনষ্টতে সদায় চাইনাই কাম কৰে। যিবিলাক পলিচি লয় চাইনা তাৰ পৰা আমি এইটো সহজে ক'ব পাৰোঁ। Shared maritime identities and mutual security interests have accelerated convergence, particularly in defense and maritime cooperation. Areas of cooperation between India and the Philippines. Number one, geostrategy. Both nations are maritime democracies in the Indo-Pacific. So both দুইটা দেশে কি হয় maritime democracy হয়। The new partnership includes co-development and co-production of defense equipment, hydrographic cooperation, and information sharing mechanisms. Philippines has posted a liaison officer at the Indian Navy's Information Fusion Center. Also from geopolitical perspective, the partnership directly addresses Chinese aggression in the South China Sea. Obvious. India begs the Philippines' legal stance on the 2016 PCA ruling rejecting China's 9-dash line. So 9-dash line আছে, এইটো চাইনাই ক্লেইম কৰে, কিন্তু PCA 2016 এটা ৰুলিং আহিছিলে তাত সেইটো ফিলিপাইন্সকহে সেই ৰেছপন্সিবিলিটি বা অথৰিটিটো দিয়া হৈছিলে এইটো চোৱা চিতা কৰাৰ কাৰণে। Manila recognizes India as a fast responder in regional crisis. মনিলাই এইটো ৰেকগনাইজ কৰে যে ভাৰত ফাষ্ট ৰেছপণ্ডাৰ হয় যিকোনো ক্ৰাইচিছৰ ক্ষেত্ৰত, and sees Delhi as a long-term strategic ally. Then economic cooperation. Bilateral trade has crossed $3.3 billion between India and Philippines, and they have agreed to start talks on preferential trade agreement. So আমি ক'ব পাৰোঁ যে ফ্ৰী ট্ৰেড এগ্ৰিমেণ্টৰ এটা ছাবছেট হয় প্ৰেফাৰেঞ্চিয়েল ট্ৰেড এগ্ৰিমেণ্ট। চ' তেনেকুৱা আলাপ আলোচনাও হ'ব বুলি কথা বতৰা হৈছে। Focus on expanding trade baskets like digital payments, for example, linking UPI with Philippine system and air connectivity, direct Delhi to Manila flights from October 2025. এইবিলাকৰ ওপৰতো যথেষ্টখিনি বিবেচনা কৰা হৈছে। Defense and security, key highlight, delivery of BrahMos supersonic missile system, first export of BrahMos. আমি এইটো জিকেত বহুতবাৰ পঢ়িছোঁ নিশ্চয় যে BrahMos মিছাইল ভাৰতে প্ৰথম কোনটো দেশলৈ এক্সপৰ্ট কৰিছিলে, সেইটো আছিলে Philippines, right? Discussion on submarine infrastructure development, shipbuilding, and naval modernization. Recent first ever joint naval drill in South China Sea, August 2025. Agreements signed for staff level dialogue between armed forces and cooperation in coastal surveillance area, that is
হিউমেনিটেৰিয়ান এছিষ্টেঞ্চ যিবিলাক ডিজাষ্টাৰ ৰেছপন্সত কৰা হয়, এণ্ড SARN কাউণ্টাৰ টেৰৰিজম। চ' দিছ ইজ দ্য ষ্টেট ভিজিট অফ প্ৰেচিডেণ্ট অফ ফিলিপাইনছ অফ ইণ্ডিয়া। আমাৰ অফিচিয়েল গভৰ্ণমেণ্টৰ ফালৰ পৰা এইটো দিয়া হৈছে যে আমি ক'ত ক'ত আলাপ আলোচনা কৰিছোঁ। ডিক্লাৰেশ্যন অন দ্য এষ্টাব্লিছমেণ্ট অফ ষ্ট্ৰেটেজিক পাৰ্টনাৰশ্বিপ বিটুইন ইণ্ডিয়া এণ্ড দ্য ফিলিপাইনছ, ইণ্ডিয়া ফিলিপাইনছ ষ্ট্ৰেটেজিক পাৰ্টনাৰশ্বিপ প্লেন অফ একশ্যন 2025 পৰা 2029লৈকে। Then TOR, Terms of Reference between Indian Air Force and Philippines Air Force on air staff stocks. Then Indian Army আৰু Philippines Army মাজত আৰ্মি টু আৰ্মি ষ্টাফ ষ্টক হ'ব। ইণ্ডিয়ান নেভি আৰু ফিলিপাইনছ নেভিৰ মাজত যিবিলাক টাৰ্মছ অফ ৰেফাৰেঞ্চ সেইবিলাকৰ ওপৰত যথেষ্টখিনি আগবাঢ়িছে কথা বতৰা, ঠিক আছে। দেন ছায়েন্স এণ্ড টেকনলজিৰ ক্ষেত্ৰত কোঅপাৰেশ্যন অন স্পেচ টেকনলজি ইনক্লুডিং পিচফুল ইউজ অফ আউটাৰ স্পেচ। ইণ্ডিয়া উইল ছাপোৰ্ট ছেটিং আপ দ্য ফিলিপাইনছ ছভাৰেইন ডাটা ক্লাউড এজ এ পাইলট প্ৰজেক্ট। Energy and climate, joint exploration of clean energy and resilient infrastructure in line with global climate goals. Philippines keen to participate in India-led initiatives like ISAT's International Solar Alliance and LIFE mission, that is Lifestyle for Environment mission. যেটো ভাৰতে COP21 COP26 গ্লাছগো সামিটত লঞ্চ কৰিছিলে 2021 চনত। Diaspora, while the Indian diaspora in the Philippines is small, people-to-people ties are being boosted via visa-free entry for Indian tourists to the Philippines, free e-visa for Filipino tourists visiting India, আগষ্ট 2025 পৰা হেতু ইমপ্লিমেন্ট কৰা হ'ব। What are the challenges in India-Philippines relationship? এতিয়া আমি চাম কিছুমান challenges যেনে চাইনা ফেক্টৰ, balancing deepening ties with India without provoking China as a tightrope for Manila. So তিনিটা দেশৰ ট্ৰাইংগলটো যদি চাই, so তিনিটা দেশৰ চাইনাৰ লগত কিবা নহয় কিবা এটা সম্পৰ্ক থাকেই, ৰাইট। চ' সেই ক্ষেত্ৰত বেলেঞ্চিং কৰাটো এটা ইম্পৰ্টেণ্ট হৈ যায়। লিমিটেড ট্ৰেড ভলিউম ডেছপাইট ক্ৰছিং $3 billion, ট্ৰেড ইজ ষ্টিল মডেষ্ট কম্পেয়াৰ্ড টু আদাৰ আছিয়ান পাৰ্টনাৰ্ছ। মেৰিটাইম এছিমেট্ৰি, ফিলিপাইনছ নেভাল কেপাচিটি ষ্টিল আণ্ডাৰ ডেভেলপমেণ্ট হুইচ মে লিমিট ইণ্টাৰ অপাৰেবিলিটি। ডিজিটেল ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ গেপছ, ফিলিপাইনছ টেক ৰেডিনেছ মে এফেক্ট স্পীড অফ ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন অফ জইণ্ট ডিজিটেল ইনিচিয়েটিভছ। Then lack of regular high-level visits, like strategic momentum needs sustained political and bureaucratic attention. About South China Sea, South China Sea বিষয়ে অলপখিনি আমি জানো। চ' এইটো হৈছে South China Sea, এইটো টেনশ্যন চলিয়ে থাকে ফিলিপাইনছৰ মাজত, ভিয়েটনামৰ মাজত। অ'কে, the South China Sea is a marginal sea of the Western Pacific Ocean located between the Southeast Asian mainland and the islands of the Philippines and Borneo. So Philippines, Borneo আৰু আমাৰ সাউথ ইষ্ট এছিয়ান কাণ্ট্ৰিবোৰৰ মাজতে এই সাউথ চাইনা চিটো আছে আৰু পেচিফিক অচিয়ানৰ পশ্চিম পিনে আছে, ঠিক আছে। ইট ইজ বৰ্ডাৰ্ড বাই চাইনা। কোনকেইটা বৰ্ডাৰিং কাণ্ট্ৰি হয় সাউথ চাইনাৰ? ইম্পৰ্টেণ্ট চাইনা, টাইৱান, দ্য ফিলিপাইনছ, দেন মালয়েছিয়া, ব্ৰুনেই, ইণ্ডোনেছিয়া এণ্ড ভিয়েটনাম। এইকেইটা কাণ্ট্ৰি বৰ্ডাৰ কৰি আছে সাউথ চাইনা চি। দ্য চি ইজ ৰিচ ইন নেচাৰেল ৰিচোৰ্চেছ লাইক অইল, গেছ, ফিচাৰিজ এণ্ড হোষ্ট ক্ৰুচিয়েল শিপিং লেন্স থ্ৰু হুইচ almost 30% of global trade passes. Why is South China Sea in news again? India and the Philippines held their first joint naval drill in the South China Sea, triggering Chinese criticism. The strategic partnership declaration explicitly condemned coercive and aggressive actions in the region. So, আকৌ 9 লাইনৰ কথা আহি যায়। তো 9 লাইনৰ বিষয়ে আমি জানি ল'ব লাগিব যে ইজ এ ইউনিলেটাৰেল ডিমাৰ্কেশ্যন ইউজ বাই চাইনা টু ক্লেইম নিয়াৰলি 90% অফ দ্য সাউথ চাইনা চি। এইটো নিজাববীয়াকৈ এটা ভাগ কৰি লৈছে চাইনাই টু ক্লেইম 90% অফ দ্য সাউথ চাইনা চি। It was first published by the Republic of China, now Taiwan in 1947 as an 11 line, later revised by the People's Republic of China to 9 days. প্রথম অৱস্থাত এইটো ৰিপাব্লিক অফ চাইনা, আগত টাইৱান, ঠিক আছে। টাইৱানে 1947 11 লাইন বুলি নাম দিছিলে, কিন্তু পিছৰ অৱস্থাত সেইটো চাইনাই 9 ডেছলৈ কনভাৰ্ট কৰিছিলে। ইট কাটছ ইনটু এক্সক্লুচিভ ইকনমিক জোনছ অফ সেভাৰেল সাউথ ইষ্ট এছিয়ান কাণ্ট্ৰিজ ইনক্লুডিং ফিলিপাইনছ, ভিয়েটনাম এণ্ড মালয়েছিয়া। নেক্সট টপিকটো লৈ যাওঁ। নেক্সট টপিকটো আছে এনভাইৰনমেণ্টৰ পৰা about Indian flapshell turtle. The Indian flapshell turtle is a freshwater turtle species. It is freshwater native to South Asia. Very important. এনেকুৱা স্পিচিছৰ পৰা UPSC প্ৰিলিমছত কুৱেশ্যন দেখা পোৱা যায়। এইটো নেটিভ হয় সাউথ এছিয়াৰ ৰিজনতে পোৱা যায়। এইটো recognized for its adaptability to various aquatic habitats. The name flapshell comes from small flaps or skin on the underside of the shell. Plastron যেটো আছে, this help cover the limbs when the turtle retracts them inward. This species shows characteristics that place it evolutionary between soft shell and hard shell
টাৰ্টলছ। তো এটা ইভলিউচনাৰী পাৰ্চপেক্টিভৰ পৰা ইম্পৰ্টেণ্ট স্পিচিছ হয়, কাৰণ এইটোৱে দেখায় যে ট্ৰানজিশ্যন যিটো ছফ্ট চেলৰ পৰা হাৰ্ড চেলৰ হৈছে আৰু তাৰ মাজভাগৰ এটা স্পিচিছ এইটো হয়। Habitat and distribution. It inhabits still or slow-moving freshwater bodies such as ponds, marshes, streams, lakes, irrigation, canals, and man-made tanks. It prefers areas with muddy or sandy bottoms as it often burrows to escape heat or drying conditions. It is found across the Indian subcontinent, including India, Pakistan, Nepal, Sri Lanka, Bangladesh, Ganga Brahmaputra region, and parts of Myanmar. Lifestyle and adaptation. ডায়েটটো কি হয়, এইটো অমনিভৰাছ হয়, অৰ্থাৎ এইটো একুৱাটিক ভেজিটেশ্যনৰ ওপৰত নিৰ্ভৰ কৰে, ইনচেক্টৰ ওপৰত, ফিছৰ ওপৰত আৰু কেৰিয়নৰ ওপৰত। Mostly solitary and active during daylight hours. Exceptionally drought tolerant, can survive by burrowing into moist soil and entering a state of democracy. Conservation status যদি চাই, IUCN ৰেড লিষ্টত ভালনাৰেবল আছে, চাইটছত আছে এপেণ্ডিক্স 1ত, দেন ৱাইল্ড লাইফ প্ৰটেকশ্যন এক্ট 1971 শেডিউল 1ত, দেট ইজ হাইয়েষ্ট প্ৰটেকশ্যন। শেডিউল 1ত থকা মানে হাইয়েষ্ট প্ৰটেকশ্যন প্ৰভাইড কৰা হয় ইয়াৰ। নেক্সট টপিকটো আছে পলিটিৰ পৰা, পক্সো এক্ট 2012, প্ৰিভেনশ্যন অফ Child from Sexual Offences Act. Enacted by the Parliament of India in 2012, aims to provide comprehensive legal protection to children from sexual offences. Children বুলি ক'লে 18 বছৰ তলৰ শিশুক আমি বুজাও। Covers a wide range of crimes including sexual assault, sexual harassment, and pornography, including children. Ensures child-friendly procedures for reporting, evidence collection, and trial. Provisions of the POXO Act. POXO Actৰ কিছুমান provisions আমি জানিম এতিয়া। Definition of child, any person below 18 years of age, 18 বছৰৰ তলৰ কোনোবা শিশুক আমি চাইল্ড বুলি ধৰি লওঁ। Types of offenses, penetrative and non-penetrative assault, harassment, and pornography, এইবিলাকক অফেন্স বুলি ধৰা হয়। Mandatory reporting, obligation on every person, especially teachers, doctors, to report child sexual offenses, আৰু এইটো mandatory হয়। যোনে গাৰ্জিয়ান হয়, সেই চাইল্ডটো চোৱা চিতা কৰি আছে। Special courts designated for speedy trial of POXO cases. Then child-friendly procedure, for example, recording statement at the child's home, no police uniforms during investigation, etc. Presumption of guilt. Court shall presume the accused is guilty until proven innocent. So section 29. So যাৰ এগেইনষ্টত সেই এলিগেশ্যনটো আহিছে তেওঁক গিল্টি বুলি ধৰি লোৱা হয় until and unless proven innocent. So মানে হাৰ্ড provisions এই এক্টত উল্লেখ কৰা হৈছে। Aggravated offenses includes abuse by persons in authority, police, armed forces, public servants, etc. Punishments varies from 3 years to life imprisonment depending on offense severity. About age of consent under POXO, the Act sets the age of sexual consent at 18. Any sexual activity with or among persons below 18 is considered statutory rape or even if it consensual. এই এক্টৰ আণ্ডাৰত সেইটো ধৰি লোৱা হয়। What are the issues with age of consent? কিছুমান ইস্যু দেখা পোৱা যায়, criminalizing adolescent consent. Many cases involve consensual relationship between 16 to 18-year-olds. These are still legally treated as sexual offenses, leading to criminalization of young boys, family imposed complaints, often for intercaste, interreligious relationships, misuse of the law as a tool of social control. Then judicial dilemma. Courts often face moral and legal complexities when dealing with adolescent consensual relationships. The lack of closing age exceptions results in blanket criminalization. Then data trends. A significant portion of POXO cases are romantic or consensual in nature, not exploitative. As per various high court reports, 40 to 50% of POXO cases involve consensual adolescent relationships. Current development, center opposes lowering age of consent. So center oppose কৰিছে যে কনসেন্টৰ এজ 18 দিয়া হৈছে, এইটো কমাব কাৰণে, এইটো কমাব বিচৰা নাই। মিনিং context, Supreme Court is hearing a plea to reduce age of consent from 18 to 16 under POXO. The center, represented by Additional Solicitor General Aishwarya Bhatti, has opposed any such move. Center's argument, reducing age of consent will dilute the statutory presumption of vulnerability, open floodgates to trafficking and child abuse, lead to exploitation under the garb of consent. Cite at a Ministry of Women and Child Development report that 53.22% of children face sexual abuse. In 50% cases, abuser was a person in authority, for example, family, teacher, employer. Emphasize that abuse is often normalized, concealed, or silenced, carried out by persons the child emotionally trusts or fears.
সো মেইনছৰ কাৰণে এটা প্ৰেক্টিছ কুৱেশ্যন দিয়া হৈ আছে আপোনালোকে শুদ্ধ উত্তৰ এনসাৰ এটা লিখি পেলাই আমাৰ ইমেইল বা মোবাইল নম্বৰত পঠিয়াব পাৰে ঠিক আছে তো নেক্সট টপিকটো লৈ যাওঁ এইটো আসাম স্পেচিফিক হয় চিফ মিনিষ্টাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা অন ৱেডনেছডে ৰিভিউড preparations for launch of the second edition of the Nijut Moina scheme which provides financial support to eligible girl students for higher studies so Nijut Moina আঁচনিৰ বিষয়ে অলপখিনি আমি জানিম ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট হয় যোৱা বছৰ মেইনছত ইয়াৰ ওপৰত কুৱেশ্যন আহিছিলে A flagship state initiative of the government of Assam launched in October 2024 aimed at empowering girl students and reducing dropouts post class 10 যে গাৰ্ল ষ্টুডেণ্টসকলক এম্পাৱাৰ কৰাৰ কাৰণে অক্টোবৰ 2024 চনত এইটো লঞ্চ কৰা হৈছিলে ডিজাইন এজ এ কণ্ডিশ্যনেল কেছ ট্ৰান্সফাৰ টু ইনক্ৰিজ পাৰ্টিচিপেশ্যন অফ গাৰ্লছ ইন হায়াৰ এডুকেশ্যন চ' ছোৱালীসকলক হায়াৰ এডুকেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত প্ৰোৎসাহিত কৰাৰ কাৰণে এম্পাৱাৰ কৰাৰ কাৰণে এইটো এটা কণ্ডিশ্যনেল কেছ ট্ৰান্সফাৰ স্কিম হয় Assam is the first state where the scheme has been launched with the primary objective to curb child marriage. So, প্ৰথম যেটো primary objective হয় হেতুৱে হৈছে child marriage কম কৰা by increasing the enrollment of girl students in higher education. Child marriage যেটো আছে হেতু কমপ্লিটলি বন্ধ কৰা হৈছে ইয়াৰ মুখ্য উদ্দেশ্য About Nijut Moina 2.0 type এটো কেনেকা ধৰণৰ হয় state level welfare scheme for girl students first launched in October 2024 current এটো phase হ'ব এটো Nijut Moina 2.0 Objective is to curb child marriage by increasing enrollment of girls in higher education, then empower girls through financial support for education, then ensure children's rights to education, health and safety, then promote gender equity and delay marriage until emotional, mental and physical maturity. Target: girl students domiciled in Assam enrolled in higher secondary schools, class 11, 12, undergraduate, UG courses, postgraduate, PG courses. Also in BEd integrated teacher education programs under NAP 2020, self-finance courses for government institutions. So eligible এইকেইটা প্ৰাৰ্থীয়ে হ'ব পাৰিব এইকেইটা যোন কেণ্ডিডেটে এইকেইটা কোৰ্সত নাম ভৰ্তি কৰিছে তেওঁলোকেহে নিযুত মইনা আঁচনিৰ লাভ ল'ব পাৰিব এক্সক্লুজন ক্ৰাইটেৰিয়া যে মেৰিট গাৰ্লছ সকল এক্সক্লুড হয় ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট প্ৰিলিমছতো সোধে কুৱেশ্যনছ daughters of ministers, MPs, MLAs, recipients of Banikanta Kakoti Award, then private institution students. এই কেইটা category studentক exclude কৰি ৰখা হৈছে social impact goals increase girl student enrollment in higher education prevent child marriage and reduce teenage motherhood develop economic independence of girls and create long term social transformation এইকেইটা হৈছে মুখ্য social impact goals Growth and ambition. Rupees 133 crore disbursed in 2024-25 to 1.6 lakh girls. তো যোৱা বিত্তীয় বৰ্ষত অসম চৰকাৰে 1.6 লাখ ছোৱালীক 133 কোটি টকা এটা ধাৰ্য কৰিছিল এই স্কিমটোৰ আণ্ডাৰত টাৰ্গেট অফ 2025-26 ত 4 লাখ গাৰ্লছ টু ৰিচিভ বেনিফিটছ এই টপিকটোৰ পৰা প্ৰিলিমছৰ কাৰণে কিছুমান এমচিকিউ দিয়া হৈছে শুদ্ধ উত্তৰটো আপোনালোকে কমেণ্ট ছেকশ্যনত জনাব তো আজিৰ ক্লাছটো ইয়াতে সামৰিছোঁ থেংক ইউ